Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ htuˇ awˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le co ha g'a paˍ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon shaˍ laꞈ ma leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ a veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 10. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 10, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 275 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ taˍ leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw leh htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ shaˍ laꞈ ma g'aw k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 10 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawn chi ve awˬ hk'aw lo nyi a nyi ceh kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te a laˇ ve yoˬ. G'a k'oˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tawn shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh le k'oˆ k'o, Martin Luther htaꞈ pa taw leh yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chi awˬ hk'e leh, aˬ ma teˇ maˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roman Catholic chi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui Protestant tehꞈ k'oˆ ve aˉ maˇ hui awˬ maˇ tawˆ la sheˍ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ caˍ bvuhˆ awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ tawˆ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˍ bvuhˆ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi bon yehˬ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon yawˇ hpu loˍ ve yoˬ ce. Hpu loˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh hpu ca le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve liꞈ k'oˆ yehˬ hpyaꞈ pai ehˉ hk'e le naˉ ne le, oˇ ve te leh hawˇ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw yawˇ aˬ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ lehˬ suh ve yoˬ. Suh ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui yawˇ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw yawˇ hui mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo ponˬ tcuh gaˇ ve law k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve liꞈ k'oˆ yehˬ chi ve htaꞈ nawˬ hui g'a vuiˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ mvuhˇ naw awˬ hk'aw maˇ k'a tcuh gaˇ jaw la le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, lehꞈ maꞈ yehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ ve yoˬ k'o, chi ve htaꞈ Martin Luther tehꞈ k'oˆ ve caˍ bvuhˆ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu aꞈ tehˆ daꞈ a nyi k'o kaꞈ maˇ hawˍ sheˍ. Chi ve htaꞈ pa taw Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi te chehˇ ve kanˉ chi ve teˇ maˬ maˇ cawˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ chi a chehˆ hk'a peu-eˬ 95 chehˆ bvuhꞈ nehˉ leh awˬ hk'a leh, oˇ Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve bon yehˬ lonˉ g'uˇ suhˉ lo yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hk'a leh yawˇ a chehˆ 95 chehˆ chi ve htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'a leh 1517 hk'awꞈ htaˇ bon yehˬ g'uˇ suhˉ lo yawˇ nehˉ ve yoˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˉ lo awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˍ bvuhˆ awˬ hoˉ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pawˆ hkaˆ tuˬ awˬ pon naˉ ne le. Caˍ bvuhˆ awˬ hoˉ lonˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ hk'aiˉ leh beu leh deˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Yawˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'a leh aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw ceh tiˉ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ yawˇ chaw k'awꞈ beˆ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ beˆ maˍ ve awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ chi caˍ bvuhˆ awˬ hoˉ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, yawˇ te a ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ chi tawˆ la ve yoˬ ce. Hk'e te tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, saˍ laꞈ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Martin Luther htaꞈ yawˇ nyi bawˬ jaˇ naˉ, nyi bawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh awˬ hk'a leh, g'aꞈ hpeh ve yoˬ. Hpeh tiˍ ve htaꞈ kaꞈ, shu hpeh yuˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ teˇ caˉ te a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ ma tawˆ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Protestant tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve tawˆ la ve yoˬ k'o, hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ October ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ nehˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ la chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui pawehˇ cawˬ chi ve teˇ maˬ caˇ ve kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˇ leh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ naˉ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ ma te tuˬ loˍ shawˍ law le. Caˍ bvuhˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ te-o ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˬ ma te tuˬ loˍ shawˍ law le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ tiˉ k'o uiˍ la-oˬ naˉ nehˬ le, uiˍ leh uiˍ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la ve geh teˇ maˬ teˇ geh aˬ ma teˇ maˬ loˍ shawˍ law le k'oˆ k'o, heh la ve maˇ hkawˇ k'o yeˇ cehˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ sheˍ. Maˇ biˇ sheˍ ve naˉ, maˇ heh biˇ sheˍ ve. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la-oˬ ve law k'o, heh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu, uiˍ la-oˬ mehˍ heh la-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la leh veˆ la laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ heh la-oˬ ve law k'o, awˬ hk'a leh mvuhˇ haw meuˆ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ leuˉ leh tawˍ daꞈ hkanˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve uiˍ la jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chtawˇ kaꞈ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ maˇ cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˇ cehˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpawˇ lo ngaˬ hui chi awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui loˍ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ chi awˬ hk'a leh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui uiˍ la leh ceh maˇ g'a. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˇ cehˇ chehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi loˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˇ cehˇ chehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ taw cawˬ shawˍ ve yoˬ. Kaˇ naˆ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ce, canˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve canˇ paˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehnˇ jaˇ ve canˇ paˍ maˇ heˆ ce. Maˇ hkawˇ k'o, အပြင်းစားရန်သူ maˇ heˆ ce. အပြင်းစား maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ k'o, အပျော့စားရန်သူ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo loꞈ la ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ te leh laˬ ve canˇ paˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ te leh ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui canˇ paˍ tehꞈ maˇ shawˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha te leh ce k'ai g'a ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve canˇ paˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ uniform htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a seˍ teˆ veuꞈ leh law taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a g'awˆ tiˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ tiˍ taˍ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bawˆ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ ma loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˇ cehˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yeˇ cehˇ chehˇ leh cawˬ a laˇ awˬ gaˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui geh lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw teˇ moˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ moˍ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 7, kaˇ naˆ ehˉ 3 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ hpaˍ law le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve teˇ hpoˆ chi yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ cawˬ ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, paw hkuˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ yawˇ hui geh lo cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ htaꞈ taˆ leh maꞈ bawˆ ve law k'o kaꞈ, maꞈ bawˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chtawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yaˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ ve le k'oˆ ve chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi yuˇ geh maˇ cawˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo gaˬ law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍrenˍ tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ oˇ teˇ hk'aˇ lo deh tehˬ ve yoˬ. Oˇ ve ve htaꞈ pa taw leh chaw teˇ hk'aˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'a leh yaˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ chi yawˇ htaꞈ a ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ naˉ na nawˬ hui kuˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ ga laˇ, gaˇ ve chi ve htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ ve law k'o ce, nawˬ hui teˇ hkui nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui te shoꞈ shaꞈ piˇ chehˇ ve naˉ ne le, canˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw canˇ paˍ chi ve awˬ hk'aw lo ponˬ g'a tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve naˉ. Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ naˉ na G'uiˬsha nawˬ hui geh lo chehˇ laˇ leh canˇ paˍ chi ve htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ ce. Awˬ ceuˬ chi ve shehˆ maˬ htaꞈ nawˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ naˉ na G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh lo chehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ cuˇ ve shehˆ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ peuˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ ce. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ma teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ naˉ na ve G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ hui shaˉ hoꞈ ehˉ cuˇ cuˇ leh yuˬ teh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, naˍ baˆ teˇ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ naˍ baˆ teˇ nawˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ ce. Shaˉ hoꞈ yuˬ baˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh maˇ peuˬ sheˍ. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ ce. Awˬ tehˬ awˬ naˉ na nawˬ hui awˬ ceuˬ chi ve shehˆ maˬ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te g'a ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ hui geh lo chehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ gu pa ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ naˉ na G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ponˬ ve hpehˇ ve g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui g'a taˇ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ceh ceh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˇ leh ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ chaw teˇ hpoˆ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ chi tawˇ daꞈ hkanˍ g'a taˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o chi ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve law le k'oˆ k'o, ဝိညာဉ်ပိုင်းဆိုင်ရာ ရင့်ကျက်ခြင်း k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ce. Yawˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ pa taw leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui hk'aˬ ve hpawˇ lo heh la tuˬ luˬ shawˍ law le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heh la-oˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ heh la sheˍ ve law k'o awˬ hk'a leh, yaꞈ sheh Saˍmo-eˍlaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn oˇ ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ veuꞈ deh leh, ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ heh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Saˍkehˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အခွန်ဝန်ကြီး hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ ceh maˇ heˆ. Awˬ hkawnˍ ဝန်ကြီး lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ le le, awˬ hkawnˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e ve htaꞈ pa taw leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o Maꞈhtehˍ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Maꞈhtehˍ chi awˬ hk'a leh ဝန်ကြီး maˇ heˆ, yawˇ chi oˇ ve လေလံတင် leh awˬ hk'a leh g'a ve oˇ hk'e le ve naˉ. Hk'e pa taw leh Saˍkehˇ aꞈ kehˉ yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve naˉ ne le Maꞈhtehˍ chi. Hk'e k'o ရာထူး kaꞈ neˆ leh awˬ hk'a leh paw tiˉ k'o paw sha ve naˉ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Saˍkehˇ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hkawnˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ chi ဝန်ကြီး lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh paw sha jaˇ naˉ. Paw sha jaˇ ve hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ shu nyi bawˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ paw sha ve htaꞈ pa taw leh shu nyi bawˬ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh shu nyi bawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hkawnˍ g'a shaw k'o, nyiˉ shaw ve le. Nuˇ ehˍ te shaw ve, maˇ g'a k'o hk'a leh hehnˇ chaweh te shaw ve, hiˉ yuˬ luˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui chaw chawˇ chaweh kaꞈ yawˇ hui nyi bawˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e pa taw leh yawˇ hui k'aw leh mvuhˇ miˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ shaw ve, Hk'e k'o, yawˇ hui caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh k'awꞈ piˇ leh, yawˇ hui awˬ pon maˇ maˇ k'awꞈ teh ve hk'e ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui hpawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha la jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o a ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hawˉ caˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ ce. Awˬ hk'oˆ kaꞈ meh maˍ laˇ leh hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve ce awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ ve chaw. Meh maˍ laˇ k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw lo shu shawˍ shu baˬ ve naˉ ne le, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve naˉ, shu kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ ve kaꞈ oˇ hk'e le ve yoˬ ce. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ yanˍ htuˇ yawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi hk'aˬ maˇ uiˍ kaꞈ uiˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo k'o leh meh maˍ laˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Shu maˇ nyi gaˇ, shu chaꞈ jaˇ naˉ ne le, shu mehˆ nawˉ mehˆ k'awꞈ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi hk'e le shu Yuˇdaꞈ chaw nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo a shu teˇ g'aˇ k'ai ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw lo loꞈ-e ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ jaˇ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, po htoˇ chi hk'e le ve chaw geh lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ k'ai ve law le k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh k'oˆ daꞈ ve deuˆ deuˆ shaˇ shaˇ te leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ a shu g'a kaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma hpehꞈ la law le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ paˇ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ sheˍ law k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ shiˍ la leh awˬ hk'a leh yawˇ chi ဆုံးဖြတ်ချက် chaꞈ la ve yoˬ. Dawˇ cheˆ la ve naˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh yawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma a htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ shu geh lo heˍ yuˬ lu yuˬ leh shu geh lo maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh shu geh lo mawˇ ca yuˬ-a ve law k'o, ngaˬ awˇ pfuhˇ hk'a gaˬ k'awꞈ shaiˍ piˇ-a ce le. Awˇ pfuhˇ hk'a gaˬ k'awꞈ shaiˍ piˇ-a k'o ve naˉ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ geh lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ve kaꞈ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ ngaˬ hawˉ-a leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ leh, Saˍkehˇ chi teˇ pawˆ tiˉ yawˇ dawˇ cheˆ la ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh dawˇ cheˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ a ma k'oˆ piˇ le k'o k'o, yaꞈ nyi yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ chi gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ k'o, maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nyi bawˬ jaˇ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ naˉ na yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'e caw caw chaꞈ chiˆ leh shu hk'e caw caw nyi bawˬ jaˇ ve, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ ve chaw geh lo kaꞈ, Yeˍsuˆ mehˆ ngaˬ geh lo laˬ leh ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve law le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ naˉ na g'a hkanˍ caˇ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ chehˇ g'a-oˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yawˇ te tawˆ la gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍkehˇ k'awꞈ te tawˆ la ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, chaw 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 awˬ kaˍ lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ Saˍkehˇ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi co paˇ a hpawˇ lo daꞈ ve kanˉ yuˬ te-a ve yoˬ. Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw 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 awˬ kaˍ lo daꞈ ve kanˉ yawˇ te-a ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve maˇ cawˬ. Yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te-a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˬ caˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw ve yoˬ. Shaw g'a taˍ ve hpu tanˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ sheh shaˍ laꞈ ma k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve htaꞈ pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw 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 G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ ehˉ teˇ hpaˍ ga daꞈ ve daꞈ ve kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw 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 awˬ kaˍ lo te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh, ngaˬ hui caˇ leh daꞈ ve kanˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ ce leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ naꞈ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ ce le. Maˇ daꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ naˉ, shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma pa la ve yoˬ. Nyi ma pa la leh awˬ hk'e leh, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi daꞈ ve hk'aˬ naˉ te kaꞈ te shu k'oˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw chi hpaˇ kaꞈ, yawˇ daꞈ ve te ve chi hk'aˬ maweh maw tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh shu laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ guiˇ piˇ naˉ ne le, nyi a taꞈ nawˬ hui hk'aˬ maweh hkanˍ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ taweh k'oˆ guiˇ piˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, shu hk'aiˉ shu veu kaꞈ chaw chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ chi shu htaꞈ maˇ ca k'oˆ hk'awꞈ ceˇ, maˇ daꞈ ve maˇ te hk'awꞈ. Yawˇ nyi ma pa la ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a la peuˬ ve chi awˬ hk'a leh, daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ shu awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, shu yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ce le. Teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ ma chi yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ ma chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ shaˍ g'aꞈ e ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw shaˍ g'aꞈ e ve pa taw yawˇ kaꞈ g'a k'ai ve naˉ ne le shaˍ g'aꞈ e ve. Shaˍ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ teˇ nyi chi shaˍ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Maˇ g'a k'oˆ e yoˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ k'oˆ e yoˬ tehꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ve hpaˇ ve bon aꞈ pa taw leh, leh lonˉ teˇ hkeh k'awꞈ g'a ve ceˇ le vuiˬ. Leh lonˉ teˇ hkeh k'awꞈ g'a ve leh shaˍ chi awˬ caˇ ve aꞈ pa taw leh le, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ le leh g'a ve aꞈ pa taw leh. Leh g'a ve chi awˬ chi ve hpaˇ ve bon aꞈ pa taw leh leh g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ leh shaˍ k'awꞈ hpaˆ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ chi ve hpaˇ maˇ caˍ piˇ ceˇ yoˬ ceˇ. Yuˇ hui tiˉ k'awꞈ pehˬ caˇ peuˬ ve naˉ. Awˬ leh meuˇ chi ve hpaˇ aˬ ma teˇ maˬ ceh piˇ le k'oˆ k'o, hehꞈ nawˬ hk'e leh awˬ fuiˉ k'oˍ ceh caˆ k'oˆ leh, awˬ fuiˉ k'oˍ g'awˬ yuˬ tawˆ leh chi ve hpaˇ peuˆ kaꞈ k'oˆ leh baˬ peuˬ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hpaˇ kaꞈ k'ehˉ te leh yuˇ hui oˇ ve leh ve awˬ fuiˉ k'oˍ piˇ laˇ ve oˇ ve aꞈ ceh kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ leh k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Shu aꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ ceˇ le yawˇ chi. Shu yawˇ aꞈ te piˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ naˉ. Aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leh shaˍ te caˇ leh ha lehˬ jaˇ naˉ ne le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ, ngaˬ g'a ve leh awˬ fuiˉ k'oˍ chi ve te caˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, vuiˬ ve awˬ fuiˉ k'oˍ chi ve aꞈ hpeꞈ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a leh le, maˇ daꞈ maˇ na ve keu a ve maˇ heˆ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ keu a law le k'oˆ k'o, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ leh chi awˬ hk'a leh chaw teˇ g'aˇ ca hehˆ dawˬ aˉ ve hkawˇ naˉ ne le. Hk'e ve aꞈ pa taw leh chaw tcuhˉ a ve shi hk'eu teˇ hpaˍ chi leh ve leh awˬ hk'aw lo hk'a biˇ doˆ a law ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ ma hpehꞈ la law le k'oˆ k'o, shi cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ paw sha la ve yoˬ ceˇ. Shu yawˇ aꞈ maˇ daꞈ ve te piˇ kaꞈ yawˇ chi maˇ daꞈ ve maˇ te hk'awꞈ piˇ ve aꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ bon chi ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a ve awˬ bon chi ve htaꞈ, ngaˬ po ceh tiˉ yehˇ a yoˬ tehꞈ maˇ hk'oˆ awˬ ceˇ. Nawˬ hui chi ve piˇ laˇ ve aꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ chi ve g'a ve aꞈ pa taw leh k'oˆ leh, yawˇ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ ca piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve kanˉ te aˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te kuiˬ awˬ ti chi chaw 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 awˬ kaˬ lo daꞈ ve kanˉ te aˉ ve yoˬ k'o, awˬ leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu teˇ g'aˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui American ve သမ္မတ 35 g'aˇ teˇ g'aˇ ve John F Kennedy ve awˬ e ve Mrs Rose Kennedy ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ to kaꞈ paw sha jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ chi awˬ hk'a leh chaw uiˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ k'a k'awꞈ ca k'o kaꞈ yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ kanˉ daꞈ jaˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ chaw uiˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ paw sha jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi aˬ ma yawˇ awˬ g'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh maˍ g'aˇ ve law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ maˍ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Peuˬ k'o yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'a leh oˇ ve ပျော်ပွဲရွှင်ပွဲ teˇ hpaˍ naˉ ne le, oˇ hk'e le ve k'ai gaˇ law k'o kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tcuh ve yoˬ ceˇ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon yehˬ taˆ tuˬ awˬ pon yaˇ maˇ g'a ha tcuh ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, caˇ tuˬ k'oˆ k'o awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ ne leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ kaꞈ caˇ naˉ, caˇ tuˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, bon chiˇ mvuh ve chi ve teˇ maˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a ve yoˬ ceˇ. မိသားစု yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ caˇ k'o hk'a leh chi teˇ shiˉ nawˬ g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, bon hkawˇ k'awꞈ cehˇ daꞈ ve ceˇ yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ goˇ yaˇ Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te. Awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ hui pyawˬ gaˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ geh kaꞈ maˇ g'a k'ai. Nawˬ hui Liꞈ hpu g'a henˇ ve k'oˆ leh chi ve teˇ hpaˍ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi yawˇ maˍ ve hk'a shuˍ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ceˇ. K'awˇ g'aˇ k'awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ naˉ ne le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi caˇ tuˬ caˇ yoˬ te k'o hk'a caˉ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve, mvuhˇ hpeuꞈ zaꞈ yoˬ te k'o hk'a leh teˇ haiˉ kaꞈ bon maˇ lawˬ lawˬ-e te leh zeꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ naˍ baˆ nyiˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve John F Kennedy chi awˬ hk'a leh aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, America mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve သမ္မတ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. 35 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ ne le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi k'o awˬ hk'a leh po htoˇ bon hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ jaˇ naˉ ne le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ bon hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ paw sha jaˇ ve htaꞈ pa taw leh teꞈ chiˉ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve haˍ kuiˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˆ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ awˇ yaꞈ taˆ juˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ ne le. Yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ chi awˬ hk'a leh aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'a leh chi maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ, Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ g'aꞈ ve naˉ ne le. Yawˇ chi caꞈ poˍ g'aꞈ leh awˬ hk'a leh aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ve naˉ ne le. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e le ve htaꞈ yawˇ g'a g'aꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ chi maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˬ g'aꞈ leh hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve caꞈ poˬ haꞈ shu bawˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, caꞈ poˬ k'oˆ ce leh awˬ hk'a leh yawˇ ve yaˇ paˍ chi maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ a shaꞈ g'a sho-a ve yoˬ ce. Yaˇ nehˬ sheˍ naˇ nehˬ le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ nu yaˇ miˇ, yaˇ miˇ uiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Rosemary tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ chi a ma hpehꞈ law le k'oˆ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o uˉ nawꞈ nehˆ maˇ biˇ naˇ nehˬ le. Uˉ nawꞈ nehˆ chi a ciˉ hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve naˉ, maˇ k'aˍ maˇ ngeu hpehꞈ ve ce. Yaˇ miˇ uiˍ k'o maˇ k'aˍ maˇ ngeu hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ chi maꞈ hk'aw lo suh naˇ nehˬ le. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh a shu le k'oˆ k'o hk'a leh yaꞈ sheh John F Kennedy naˉ. John F Kennedy chi awˬ hk'a leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ သမ္မတ hpehꞈ la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ သမ္မတ hpehꞈ la leh nyiˇ hk'awꞈ leh ha pa 10 maˬ ceh tiˉ g'a te-a sheˍ ce. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, oˇ ve shu chi yawˇ htaꞈ hk'awˇ bawˆ pehˍ piˇ ve ce. Hk'e te leh, yawˇ သမ္မတ te ve kaꞈ tehˆ daˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ peuˬ taˇ. Teˇ taw nehˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shu naˆ te leh hk'awˇ bawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hk'a leh awˬ e chi ve teˇ yanˇ chi nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ hehˉ le le. Yaˇ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'o maˇ k'aˍ maˇ ngeu, nyiˇ g'aˇ k'o k'awꞈ suh le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Catherine Kennedy chi a ma k'awꞈ hpehꞈ la law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma chi caꞈ poˬ ciˇ leh teˇ kaˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caꞈ poˬ k'awꞈ k'oˆ ce leh suh ve ce, caꞈ poˬ k'oˆ ce suh ve yoˬ. Awˬ maˉ paˍ kaꞈ suh ve, yawˇ yaˇ miˇ kaꞈ suh ve naˉ nehˬ le. Awˇ g'aˇ hk'a gaˬ chi awˬ hk'a leh suh ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ oˇ ve John F Kennedy suh peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ cawˬ shawˍ le, Robert Kennedy k'oˆ ve chi ve hpaˇ cawˬ သမ္မတ oˇ ve yaꞈ htaˇ ve teˇ g'aˇ naˉ nehˬ le. Yawˇ kaꞈ သမ္မတ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw paˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ bawˆ pehˍ ve ce k'oˆ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ chi ve htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh shu tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ aˬ ma kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ shawˍ le k'oˆ k'o, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ chi awˬ hk'a leh Joseph Kennedy chi aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la law le k'oˆ k'o, leˬ k'awꞈ hpyaˇ ve ce le. Leˬ hpyaˇ ve htaꞈ pa taw leh, suh htaˇ hk'a gaˬ naˉ nehˬ le, dawˇ hkiˆ taˆ te-a leh suh ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ nyi nyi k'o haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ aˬ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ce, ngaˬ hui Kennedy yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'awˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, taˆ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, uiˍ jaˇ hehˇ jaˇ ve laꞈ ka chi ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ ce. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ceh nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ peun keu leh daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a loˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ ce. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpuˇ a kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ te-a ve yoˬ ce. Yawˇ daꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ ma te law le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ chi awˬ hk'a leh yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ maˇ k'aˍ maˇ ngeu uˉ nawꞈ nehˆ a ciˉ maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ nehˬ le, maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leˆ ceˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ lonˉ cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ yawˇ te ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ tanˇ piˇ ve yoˬ ce. Maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ nehˬ le, peuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ chi awˬ hk'a leh, yaꞈ sheh caꞈ poˬ maꞈ bawˆ leh suh paˍ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, aˬ ma ve a nyi ma pfuhˇ jaˇ le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, aˉ kaˍ saˉ a nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ ce yawˇ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi yawˇ yaˇ paˍ aˉ kaˍ saˉ a nyi ma pfuhˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yaˇ paˍ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ miˬguiˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ nehˬ le, hk'aˬ ti chi ti awˬ hk'aw lo aˉ kaˍ saˉ k'oˆ ve chi နိုင်ငံအဆင့် hk'a lehˬ liꞈ guiˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ chi ရင်းနှီးမှတ်တမ်းငွေ le hpu hk'a dehꞈ piˇ leh awˬ hk'a leh mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ tanˇ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te-a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ sha taˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aw ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ mvuhˇ haw hk'aˬ naˉ meuˆ kaꞈ meuˆ, g'uiˬ baˇ hk'aˬ naˉ yawˇ htaꞈ htiꞈ kaꞈ htiꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ maˇ paiˍ ve le ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ maˇ paiˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ heh la-oˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ce. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, yeˇ cehˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ meuˆ kaꞈ meuˆ, yawˇ lehˬ maˇ paiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ ce. daꞈ ve kanˉ ceh tiˉ yawˇ te g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma gu heh chehˇ taˍ peuˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ htaꞈ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te aˉ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e leh k'awꞈ dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ ma daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te g'a shaꞈ le. Daꞈ ve kanˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ lo shawˍ law le. Uiˍ la heh la tuˬ loˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ heh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ heh la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2 ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ lehˬ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve lehˬ daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeˇ cehˆ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon shiˉ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ le.